na ya hte anhte Facebook hkan e i, anhte grai mu ai, anhte ndai hpa ni, nanghpam hpa jasan hpe woi awn ai lam ni, grai ma anhte i mungdan shara shagu grai ma n-gun jaw taw nga. Dai gaw she langai mu da, dai gaw ndai pat jasan hpung gaw, hpung hpe i, nhtu rau kahkam ai nga i, dai gara hku byin gara hku rai na, kadai ni gaw gara hku rai na, dai hku shingtu wa lam ma, lani sang lang dan ya rit. Ndai gaw, ya, ndai Hpakan kaw byin ai, i, Nammo kaw byin ai, rai shaloi gaw, ndai Hpakan mung ginra hkan e gaw, kani nanghpam number 4 ni i, ya ma tablet ni dut sha ai, ing, dai hku nan dut sha ai shara ni law law nga. Rai shaloi gaw, anhte pat san hpyen hpung ni hku na, anhte mungchying mungshawa pat san ni hku na gaw, ndai hpe shiga sawk sagawn na, ndai hkan gawn hkang kau ai i, hkan shadum jahprang ai, rim nan e hpe rim na, anhte hkap la taw ni, anhte hkap galaw ai. Rai shaloi gaw, ndai hpe n ra ai ni nga ai, i. Rai shaloi gaw, ndai ni gaw, atsawm sha hkap na, ndai zawn, ndai nhtu hte i, masha, ndai jahpawng la na, anhte hpe dingbai dingna galaw wa lam ni, byin pru wa hku rai nga. Nang gaw, madung gaw, pat jasan galaw majaw, pat jasan hpe n ra ai ni, i, dingbai dingna jaw ai lam, langai hpe, ndai hku sha mu ga. Ndai dingbai dingna jaw ai hpe gaw, anhte pat jasan hku na ye la ai lam ni, hpa ni gara hku bai nga wa, nga na hku, nga na hku. Dai shaloi gaw, hpang e jang anhte ndai seng ngang ai, ndai pyada ni, hpyen dap ni i, dai Myen control area, asuya control area kaw re jaw seng ngang ai pyada ni, ndai hpyen dap ni hte i, jahkrup ai. Nang gaw, nanhte ahkyak la ya, nanhte ahkyak n la ya jang, 3 ya ten jaw na, anhte mung shawa ni sa lut kau na ngu i, ahkyak sa la na, ngu na tsun shaloi gaw, shanhte hpang e jahkrum rai na, rau sha i sa na, dai gaw e ahkyak la lam bai sa galaw ai. Rai shaloi gaw, nkau mi rai hte hpa hte i, kani number 4 ni hte, saring ni hte rai na, masha hte hpawn hpawn rai na, lu rim ai. Lu rim ai, ndai ni hpe anhte atsawm sha, shanhte hpe shadum sharin na, tsawra myit hte i, madun nna, shanhte hpe bai dat ai lam ni galaw sai. Rai shaloi gaw, ndai pyada ni nan mung lawm ai rai majaw, ahkyak la na ni hpe gaw, ahkyak la taw ni gaw, anhte bai galaw sai. Chyeju kaba sai. Nang gaw ya anhte hpang jahtum maga daw hku na i, anhte ndai kani nanghpam, ndai lu sai jai lang taw nga ai ni, ndai hpe i, hkam sha taw nga ai ni hpe, ndai pat jasan galaw nna, pat jasan ngut ai hpang de i, gara hku masing, ndai English hku ngang gaw rehabilitation center ngu gaw i, ndai shanhte hpe bai, i, ndai dawn ya gaw i, dabang zawn re ni gara hku dai gaw, gara hku shang lawm na kun ngu ai i, dai daw de ma, mi ma, shingran i, mung tsun dan ya rit. Mi kaw na anhte masing soi da chyalu re. Anhte ndai maga de pat jasan bungli galaw dat ai hte maren, nkau lu sha ai ni, dut sha ai ni gaw, tinang tinang dawn kau mayu ai myit pru wa ai. Rai shaloi, anhte ga mi de shanhte hpe shara hkyen ra ga. Rai shaloi gaw, anhte gaw chyum laika hte sharin na, shanhte prat hkrun lam hpe mungga hkrun lam hku galai shai lu na, ngu ai yaw shada lam hte, chyum laika sharin dabang, maga mi tsun ga ngang, chyum laika sharin nna, kaga, knowledge i, ndai zawn re ni hpe mung sharin ya rai nna, shanhte prat hkrun lam hpe bai galai shai ya lu hkra, galaw ai center, care center i, Jinghpaw hku gaw dawn dabang wa ngu ga i, rau ndai hpe e anhte pat san galaw let kalang ta hkye mat wa ai. Nang gaw, ndai mung myit singdi ga de mung anhte ndai hku hkyen mat wa ai. Anhte ndai Jinghpaw mung de mung anhte hkyen mat wa ai. Rai gaw, church denomination hku na anhte lit la nna, buga hpung hku na, buga hpung hku na mung hkyen ai, buga pat san hku na mung anhte hkyen ai taw nga ai. Dai hpang, ndai nawku hpung hku i, ga shawng Anglican, Catholic, Baptist i, ndai hku na anhte nawku hpung kaba ni hku na mung, anhte hkyen nna galaw mat wa ai. Rai gaw, ndai gaw anhte hpawt sat san galaw dat ai marang e, maga mi de, shanhte hpe rehab program hku anhte bai myit na galaw lam re. Rai gaw, ndai asawn, ndai dawn dabang kaw kani hpe dawn kau ngut ai hpang, shanhte a vocational training hpe lu lam ni gaw myit ai i, ndai hku na mung anhte tatut galaw nga re. Chyeju kaba sai. Nang langai mi naw san yu ai ngu, ndai gaw, ndai ya anhte kani hkai ai i, kani hkai ai jang e, eka wa grai kaba dai chye lu, rang gaw ndai kani hkai ai ginra hkan e shanhte gaw ndai kani hte hpaga ga i, hpaga ga nna she, dai rau sha she shanhte a kanbaw wunli galaw lam hpe na, rang gaw lama na anhte partisan ni hku na ye sa nna, sa hkyen, eka kaba hku hkyen re shaloi gaw, shanhte hpe dai kani hkai a malai hku nna, kaga i ndai hkai n mai zawn re ni hpe gaw, gara hku i shanhte hpe bai hpaji jaw na kun, dai nang lit la ga gaw kun, dai hku sha hkai kaw na, dai nang gaw shanhte bai i, bai hkai wa, hkai wa ai jang e, yak hkak ai lam ni nga kun ngu gaw. Ndai gaw kani hkai ai, kani yi galaw ni a maga na lam rai nga ai. Rau ndai kani lu sha ai ni a maga daw gaw anhte dawn dabang hpe hkyen ai. Shanhte a vocational hpe hkyen ai wa. Kani yi galaw ai ni gaw, shi upade hku gaw, ndai gaw ahkyak la nga ai. Kani galaw ai shapraw ai ni, kani dut ga galaw ai ni, kani yi galaw ai ni hpe gaw, upade hku gaw ndai ahkyak la nga ai. Rai gaw, anhte gaw, dai wa sai 2014 kaw na, 14 ning tup ndai hpe tsun tau sai. Radio hku da, dadin ja ni hku i, ndai buga shagu n hkaw ai n nga hkra, n na kau dat ai nga n nga hkra, anhte gaw myi tsun hte maren, ginra shagu, buga shagu komiti hpaw na, komiti ni su ni hku na, atsang hte atsang, nawku hpung shawa, hpung woi ni hku na mung, ndai hpe ningmu jahpaw ai, n hkai saga, n di saga ngu na anhte gaw tsun da chyalu ai. Rai gaw, ya dai ning she bai hkai ai ngu ni gaw, ndai masing hpe n na na hkai ai gaw n rai sai, dingsang shanang ai ga, ga de re ngu na anhte gaw dai hku sawn ai. Re shaloi gaw, mai sa, nanhte shanang na she hkai ai nga jang gaw, nanhte mung i, ndai patsan masing hpe ninghkap ai masa mung ang ai. Patsan masing hpe ninghkap ai nga jang, upade hpe i, kani nang hpam n mai galaw ngu ai upade hpe mung ninghkap ai mung tai ai i. Dai majaw gaw, grai ahkyak la ra re. Rai timung, anhte ahkyak la gaw, anhte ndai hpe hkyen kau ya sha i. Rai gaw, ndai hkyen kau ya majaw, substitution ngu ga i, substitution daw gaw anhte NGO ni hte lu matut nna i, NGO ni hte anhte ndai shanhte a substitution plan program ni hpe bai lu galaw lu yang gaw, anhte mai kaja i, ndai hku gaw. Rai sa, chyeju grai kaba sai. Rang gaw ya, sara ni ndai nang hpang pat jasan galaw ai masing kaw lang ra ai arung arai i, ga shadawn na, ndai i maigan kaw lu nga ai numsha ni lama na mai karum ai rai yang i, kaning re mahtang grau nna ya, lang ra ai zawn re arung arai hpa ni mi nga na kun? Lang ra arung rai gaw, anhte grai law i, grau na gaw, ndai shawng nnan anhte gaw pat san galaw shaloi, kai chyan nga ai. Kai chyan bungli ni anhte galaw ra ai. Kai chyan bungli galaw shaloi, lang ra arung rai ni ra ai i. Dai hpang ndai anhte pat san galaw shaloi, ndai document ngu ga le, documentation daw hpe anhte galaw ra ai. Dai shaloi gaw, ndai documentation galaw ai, ndai arung rai ni i, ndai ni anhte ra ai. Rai gaw, ndai ni gaw anhte arawng rai hku ra le i, dai gaw hkrai hkra. Rang gaw anhte grau na i mungdan shara shagu kaw chyam taw nga ai, anhte Wunpawng myu sha ni yawng hpe le i, gara hku ngu nna ya i, tsun mayu kun, anhte gara hku i mai, hkying hkum din mai na, ndai hpe jawm mai galaw na hku ngu ma, naw tsun ya rit. Ya, Myen mung a mung masa, hkying masa hpe yu ai shaloi gaw, anhte ndai ethnic group i, anhte ethnic group ni hpe, kani hkai ai, kani galaw ni re, i, dabung dagan re, ning re amyu ni re ngu na hpe, ndai mara shagun na mungkan de, ndai hku anhte hpe myi man shaga ai i. Rai gaw, rai sa, anhte Kachin ni i, ndai zawn rai na, mai kaja kani patsan galaw hpe gaw, dai ni mungkan e n chye ai. Rai gaw, ndai zawn re anhte amu ni hpe, dai ni anhte Wunpawng sha ni yawng gaw maigan de du nga ni mung, ning re amu hpe mung anhte galaw nga ai ngu hpe, dai ni anhte gaw shadan shadawng nga ai. Rai shaloi gaw, anhte nang kata kaw na galaw na matu gaw yak ai. Rai shaloi anhte hte matut mahkai rai nna, ga shawng ya ndai Kachin Anti-Drug Day ngu na, kani nang hpang hpe majan baw ai nhtoi ngu na anhte masat ai re. Dai gaw April 25 ya shani, ndai April 25 ya shani gaw, Wunpawng sha ni, Kachin amyu ni, kani nang hpang hpe majan baw ai nhtoi ngu masat nna anhte mungkan ndau na, Karai Kasang gaw akyu hpyi na anhte galaw nga ai. Rai gaw, ya April 25 ya shani i, anhte shaning shagu galaw ai, maning galaw ai, ya daning galaw ai. Rai shaloi, nang kata kaw sha anhte ndai Kachin Anti-Drug Day hpe galaw n re sha, maigan mungdan shagu mung ndai hpe masat masa hku i, anhte majan baw ai, kani nang hpang hpe majan baw ai nhtoi hku, anhte maigan de du nga ni mung, ndai hpe tan yung hkan e i, sa nna, anhte myit ra madun ai zawn re ni, kumla shapraw ai zawn re ni hpe, anhte galaw mat wa jang gaw, anhte ndai gaw, kata gaw anhte patsan galaw ai, kani hpang patsan galaw gaw, mungkan de mung anhte chye wa lu na, rai shaloi gaw, ndai gaw anhte Wunpawng sha ni a mission kaba langai re i, ning re hku na anhte yawng, mungdan kata shinggan jawm galaw mai ai, ngu na i, jawm galaw ga ngu na mung, ga saw mi ai. Chyeju grai kaba sai daw sara, grai hkrak sai, chyeju grai.